telefone umfaina tu fa te Selo Radio Samoa mo lau whafunganga. Walua nei tau sanga talo na maliu le sa avea masui fai pule o le vaenga whaupwhai o le Green Party le lii o whanana e Phil Collins. A leo o whaato atu mai tua le taunu unga o sa ililinga a pule o le maliu po le coroner i le mafua anga tonu le maliu whafua se iai o le atamali'i. I sa ililinga le pule maliu o le ana whaamaonia mai ai na maliu whafua se i whanana ono o se mai e le ilua be na silafia o mawai le atamali'i. Ma o se mai lo na fatu le vaenga o ta o le undetected heart disease. E peo na tūlai mai ai le whaalavlavi le tai au le tāsio whaatasinga sa awai atu wai whaanana e Phil Collins i tutono au kilani nei. Mo le sila fio le tai au la so los futasio Februari lua o lua wha sa awai atu wai whaanana i se whaatasinga e sa ili tupe ai mo se tāsio fuafuanga tāua. Na tūlai mai ai lo le whaale tonu ina wapa u whaanana matapongia. O le maliu wai o lea tamali i a whaanana e Phil Collins, na maliu lava o noa a fianga i lona fatu, e le o iai ni Marcel Salonga i le maliu o sia tamali i. Whaalia le onga o a fianga le fatu o whaanana i no o whaatino su enga whaapitoa. Ta ua le pule o le maliu wai o whaanana o no o se whaamai e loa po o whaingoina i lanto o le silent heart disease. Whamoina fo e se tasio fo mai whaapitoa i lato sa ililinga, o le alo le malosi ma le vai telo le tino le ana pe na alia e mai ai se vaenga na mafua o na o soi le fatu. Ai mai se o lea sa whaatino ni tamo enga i lea tai au. Sa tamo whai malosi i lato na lata ane i le li e whaatino vaenga uma e la vea i o ia peitai. E le imanui o lato tau mawhainga. Ai le tu ina mai o nei wha maunga o le u wha ilo ai fo i le fia tele o le whale tua o whanana e Phil Collins ya Vasa Collins. I le tuina mai ai o le report e le pule o maliu, e au normal whai ai o se sa ili linga whaalawa i tele po le vaenga o ta o le public inquest. Ai meise o le sa ili ai o tūlanga umwa, o mea na tūla e mai i le taimi na tupu ai le whaalawa lave. Ai whapea fo i tūlanga o le iai o whautuanga i te tono le reporti, i le tatau ai o nei loama manino le lei sui o whesoswani mua, o lo ngā lulue i taimi o whaatasinga te tele, I tu uma o lo iai mea whainga luenga e peo le defibrillator e wha ngā i taimi o ni whaalawilawe whafua sei. Na whautua ina foi i le reporti, le tangai i le whaatino ai o i loilonga mase pe patali fesili, e sa ili ai pe tala whengai le awai o tangata i whaatasinga e tu sai mo lantou soifua maloloina. Whaopopo le whaletua ia vasa e tā ua minu te uma o so se whaalawilawe, ma o lona whaanaunauta inga, ia lava tā pena masauni tangata uma i le teime tūla i mai ai se whaalawilawe, ma o lona nganga ina ia awane i ai se ainga ea awhia mai i le lumanai. Iniso tala u whamonia nei mo lianga le soritu la fono le li o taua nuu Nick Buckledge i le whamsinonga e au noa ma se whasalanga. Whamawina e lua mo lianga o amionga le pulea tu sai o vaenga o le tino malio se tangata oti, po le whamaoni fo i le whaatino ai o au nanga i le vaaya le leo tino maali liu. Na whailo e le whamsinonga o le tasio mta upuna mawai le lei o le te wina ma le whaatinonga o vaenga o le pusa maliu. O se tasio tama o se matai, e peo na whamatala e lata lava le iwa afe le tupe, na tatongi le ainga le au nanga o le whalimaliwa le alii. Whamawina na alia e maile mata upu ina wā fia le whanua tanu i Waikumete, i timunga mamafa malolonga, le na mawai loa tūlanga wha le tonu na whaatino ai e tawa nuu malana au nanga o le tino maliu o sia tama. Ta ua le whaamsino na whea ngai mal mata upu ia Nicola Mathers, o le whaamaoni le alii i lana au nanga, ma ua o iai le vā matūlanga le talitonu ino le whaatinonga o le ngāluenga, i le ainga, ma o lea na whaatonu ina ai o ia le whaamsinonga, e nā te tongina atu le lima afe, ona o lea whaino o whaalongono le ainga, po le vaenga o taua o le emotional harm. O le nemata upuna whaalia na au fia i se tasi o ngāluenga tele le au nanga o leo, na whaasolo a ngai le tautua le nei o whale maliu i New Zealand nei, lea na a fia i tawa nuu, whapea fo i lona tua whiwhine i a fia o na Buckledge, na fia i le tūla fono, ono ngai o inga tau whaavalea, na matua ia a fia ai, nisio ainga o motu sia mafutanga maulantou tangata, na whaatino e lea mawhine ngai o inga o le tāpina ina o vaenga umo le ta oto ai o le tino, whapea pusa maliu. O le tasio mata upuna whamawina e whaalua le lei taimi, na le ai le whaatinonga o vaenga umo le ta oto ai o le tino maliu se tasio tina i le whale maliu, na ngalue ai Fiona.
Ma o se vaenga na o lātou whailoa, o ni ngai oinga e lātou te le whaamanga loina. Mai tala mulmuli o se tala fia, o le amana i ai o se tāsi o sui tuwai o le leiti o whaasala lau a le Radio Samoa, le tina ia eti fui maono McCarthy. E peo na ia maua ina ai se whailonga tāua loa, mai le tufanga whailonga, o tā ua o le New Zealand Radio Awards lua o luono. I le vaenga o tā ua le tautuai au nanga whaasala lau po le Services to Broadcasting Award, wa amana i ai lana tautuai le tele o tausanga. O le tina ia eti o lo whaatino ina le pokalame o whaingo ina le toe tepa i le ainga. Wa silia ma le tolu se furu tausanga o ianga lue e ala i le langlang sue le au nanga whaasala lau, e feso soani lea i le whaaola o laina o le ngangana Samoa, o le whaatu mawina o le anganga whaakerisiano, ma le anga no, ai meise o mata upu tau le soifua malo loina le lei. Ma e mamoli atuai le whaamaloa le Radio Samoa, ma ana paanga uma le tina ia eti fui maono McCarthy, i lea fo i matati a maoai, e pati pati ai lana tautua maata vela i tangata lau tele, mo le tele o tausanga. O nisi nao tātou reporti o mwhaina tu whaata CLO Radio Samoa, mo le nei tu lao le aso, whaafetai whaafua mai, tō whaasoi fua. Tasi limoi watu, amo.
se o aso ne salo lava awai wasui ole olanga wa uma solana ole lau pe pamanu minumi le tanga o aso ne salo lava salo mai pe ataua salo mai amana tua o e fai le toalua maumanga masi avela e mamafa a olo o salo pea ola na telefoni matala noa o aina iloa o olo na to alua mon ai foi wale fa amaoni o aso nelu salo lava awai wasui ole olanga wa uma solana ole lau pe pamanu minumi le tanga o aso salo mai pe ataua salo mai amana tua o e fai le toalua solana faunga le pepa fai ai o le tusi e tusi ai alo fai e wo fa atari se tai mi umi fa atari tari le ai i se tali na te auma ai maua mai fo i le tali ai ua lau e le sipa o aso ne salo lava awai wasui ole olanga wa uma solana ole lau pe pamanu minumi le tanga o aso salo mai pe ataua salo mai amana tua o e fai le toalua na faingata o na tala noa i ainga o aso ne ua tala noa tamailunga ole ea tali le telefoni vili atu tali mai mavaavai tala noa i le fale a olo na lave uma i lau mane o aso ne ua salo lava awai wasui ole olanga wa uma solana ole lau pe pamanu minumi le tanga o aso salo mai pe ataua salo mai amana tua o e fai le toalua o aso ne salo lava awai wasui ole olanga wa uma solana ole lau pe pamanu minumi le tanga o aso salo mai pe ataua salo mai amana tua o e fai le toalua salo mai amana tua o e fai le toalua All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Radio Samoa, kasilima ivokuru amo.
Fie fo ile nganga e tohe fa tala fa tu le divine o le Aoauli la mai mo ya o lau sila malau fa anga i le dia so lua le so iva o le rima sino yuni lua fe lus ful mole ono e pe o le tantu o le mai le lofa mananga le o le tampa au sili i lunga ya o le nansa fa funga le tru so tonga o tantu tala i vai fodua o le rifo ya Aoauli pe o le tabrina ma funga i natu e le fionga ya le ulua yali Aisha Huchol vaenga o telefon ala Radio Samoa. Ja, alle tanto wala lewi au kilani dei o le tasi lima i tolu a mo i lau le tio whana ulongo i le vale. E po tolu fo o lau ta vale a o le tasi o ono tesi ma le tasi wha mo i lo tanto o tono i Samoa e whiwhila nganga e tohe wha tala whantu le ringa hengo le Aoauli. E moli le wha maloma le wha tai le tau tuamala o danga le tlinga ia titia e pe o le iei le tau maafutanga mai le tau na leila. E se iau lia me fo i stimuli ma antu lewa tanto maafutai. Le ringa Aoauli se o lia fo i le July fa i le afia finei. Ja, wama vai antu ia le asonga fua o le aso e wha tutunga tampe a mai a fo i to na eoe. I le malosi fo i oloa a pantu i le dafa si povi masima. E le ngantei lea o loa a pantu i ala fau o le ulpua lea na matua e ta tia ai fo i na ua mai ala to na i o le aso sa. Ia ai lai fa mai lau fo mai. Ua lava na o sina. Ia na o sina tofua ia. E fa malia ilo nau tainga. Pitai. Leo tanto. Se sau lore pa mu makua manga ia le mangongi. Ia ona fa ngalo lola ia leo le mela na la patai mai ia li mata mai tai fo mai. Ia na failo le tanto le mo le meo le tau loto fo i le si vaenga le faiso. Ko sanga nga kausami fa lo ngaku o makwale ko mfaya se me nga uma fa me America fuala ora ve la kupu e lo ko fuala au makwa fiu de fuala au e break down that wa ko le meno lo le nga wa ku ngi kong ya a faila un que fa mo il voilà au masa e ma qua sprag en al voilà au mer voilà au soli ia wa umari lo malo sili e calcule e ko nga ori e calcule e ko le pa mo le sa wangi kon ai ma qua le ai songa malos o le mela le ia o le au tam fia tu le benga tai lo malos e ka fa mi ngoi le ka ko nga o le bua le nga wa ku kon e o tanto si io sono ponga ka ko ni so kai o la wa uma fa mai le tana forma oi e mawailia oi foka e yoi foka e formale o le wa e makaunga e ka ula ve mai le nga singa se le o le mela le ko ngo fa like titi le mele yoi e fa mai ka ko deisi kai o le nga ka ko fuala e lo ngai ke lo ari ola foi e fia fai solo ke e fuala una ko u bo fi wa ko mo fai ko oi anga fai ya lo fin le yo e ta lo sia o le dai ta to te fa nga ina fa tuanga ma tu ala lo e pe ona tu i le maila e ali i mata mai tai fo mai e kai fia ka usanga ya o nga ina ia mawai le ponto e fo i o tanto fa fi tauli to tonu o nei to no ya o la nga foi la nga o fola ka ku mama inga ile mo le me ole nga singas e pe ona tanto wa fi ai o la ko nga singas ya e to taula va ona tanto sta ia fo tuanga ia motima inga pe ona tu ina mai ai fa talvatu ona pa ia le tua ia antono da mai a foi se fainga malo longa ile so na dafi pe ona faima e koma ma foi sina malo longa ia pe no fe tu la so nafi ia e tatau ia tanto umona ia e ke koma mai ia ma e malo lo ma se fa malo lo tanto ma fu fan o le mena o tele ai le mele ka o le stress ona o lo so ku I faile mea e le uma a e o so faile si me fai ya kuranga mea o la fa kali me fo I si fongo mai si mafuka e umangi skama kai mia ke ko fa pe ke moye e on fa mai lo tino ya joy o le na va ala fa mai o tanto ma fo fa awe ke moi ma fo I me ka mo fai kai au ma fo I me ka mo fai le ya so langi ia o nisi vote o le o mai fa la ve su e mai tanto
wa anu ma fo le ma anu lo save pe le pesele na tant one o le save I lunga o tant tu telefon ia nga ke ia le waka wa koila wa ai se fala blafi ia ma fa popo ko ma le menga ka o le stress ya te oi ai ele isa was fala blafi fa mai ki oi ele isa wa fala blafi fa mai o le la fail ma ko fa blafi le wa ka ka nga ia lu ya mama ele yo o ai nga e aru su fala blafi lu ngol Facebook ia nga la wa e ko mumu ke ia la ia le wa fa pe ala ele me fio ki so ingi ka ya le fio ki wa fa pe ngale o ngani e mali li watu ila to e mali li ya ai fa popo mai fo ya le fa popo nga fa na ya ala mai le ya cha to pepe fo ya ma pepe me fa na da ile aso malea vayaso o le masina ya malea fo I to sanga ole malie o tono New Zealand o le wa mantana au mai tuale ya fo le lipoti o lo fa pe mai wa mantana fa ititia ia le mau o tanto pepe fo ia mai tanga tolo wa mau New Zealand awa o le siva enga le fa popoina I le tanto population po le fa inga o tanga tono New Zealand o tanga ia malanga mai ise tudo e fa mau tu I tono New Zealand ia ele o fa pela a meo o lo mawai mari pepe fo le date mile o foi no merana o tangata o le wa ave mo tangata no o Lucila o na o le fai mai pe malanga mai isi tu ia e fa pena o mai se ku ele ai o yapa na fa mai le fa matalanga I no matamata ile tana no matamata fa mai mo to ya o to ina malo o ma tu wala no foi se tasina pi tu no yapa yo o ala to fa na wi na ye ye wo ese fo I va en ole tu wanga ye trimari si fo o tu o le mena o le la o le atu e uma tu lo le nga tu pulanga na to ina malo matu ye ngale ko ye lo le ngi singo fo nga pi ko o yapa elena o yapa e fa pena wo ese le dei vai ta yo wo ese le dei vai ta wo tau le na tangata e afo ya e fangi pepe ayanga o ka ko le fie fai me yo o nisi da o tangata ile dei vai ta ua avele la to fa momo ile sa ilinga o le manuia sa ilinga le o le manuia ile va o le tamalo e male fa fine po le tamalo malo to lua e po le tina fo I male tamalo le ainga e na tau fa yo ala ile finga wenga fa mai la ua ya ile se kai ile ai mo se makai ia e fa alu e tau si fa na tangata le leilanda awa o lai tau tino mai lava I la tau ia e le fa pe fo ile e a fo o le a faifana ia onda o ia le faingalwe ia e kia I le fanga wil fan ia a le maka o ia kan kala ko ia o la ka ko me o la o le a ka ko faia ku e pule staff ne ia I le la o lona sa o le meta o le da a fa pe o le a faile pepe ia ko anga ko si le pepe va ile taipa ia va ile nepi ia va ka ko fangu me ai va ile a pasusu o ma fa ko nga vai ka sole o ka faia nga ruwe ia o le nepi ia o ka ko fangu me ai fo ile le fa na ia o le a pasusu o le susu e inga o sai so o Fofogamua o fa pe I maila o ile ring vai tang ia o le o langa dai pe o ne yai ia mai e alu vo ia ka ye kausilanga ia fanga o le singa na tanto ile nei tunu ia malu tanto fa sino banga isa mo ka ko jamo se kele le kausikama kele le BBC ia mai kele fu ka miki ka fa o ia tanto fana o kungungi ia o ia malu fa o ia malu fa si vanga na iwa avele fana wi o ile onga ia ma ave o ile onga la onga sa po le onga le faifi au ia po le primary ia paunga vai ngam fino o tu ye ia nei tanto fana o ke le ar kan ia engo forka ka ye va ilanga ye fanga u fa ia ma tanto tu si ye le melo fa wo fo ina mai ai tanto fa wo le tanto fa talo fo le vai ngola u fa talo fa tu tama ti na ma tu o lo va pele on tu I mai le muli panga to le mo te mala o mai o lua o mai o mai o to talo si yo le dawa mo fo se to singa
ya o le nei wa le was fa singa malosi fa wa wina le o le tanto mafutanga le tautua le nei le radio Samoa elangan tu le le malosi le du lo fita tunga wa ia se manuia o ainga elangan tu tono ni tu o mama ya pe fo ia lo tanto fa sirmbanga I Samoa talusia o le daulo au ina tuna ia tanto wala mafa na fo ia onga ya fa lo ngan tu inisi wa onga mtanta ese elangan tu ile o nisi wa tanto university o le da fo sauni e suenga o le nei semester e le toi umi ya ona fai foi le semana longa ila tong ya tono le tulanga fo le da o le a on tia tanto wa fana wa onga o lo a onga le ya onga tulanga mua ya makolisi foi tono le dei antu ya e tau sisi ya te o ele matua ia lo tau ngapa I upo a mea lai fai le au po a mai mea lau lai ki ngai fai le aonga po le mea o e whaingi mea aonga ia po le mea ngai o ki e pas ia wai whape ngā le mea ngā ngā kupu fo ia so lai me whewhen kupu ringi vai ka ia toi whanga tō e ngau le tō na I po le asona na fifa o ngā kalasia Tele
Ata e ia Fofogamua. Ta e tutono le lapisi e la foia ai mea ai. Ai le o le pini lapisi maasani. Leanga ni ai mase vaenga o mea ai maona lapisi. E whaama umaua. Tama ki Turuki, all together, Auckland. Samoa, on sale now at Qantas. Fly direct from Auckland to Apia and reconnect with your loved ones for less. Book now at qantas.com or with your preferred travel agent. Hurry, sail in Sunday, April 26. Terms and conditions apply. Hey, where you two off to? We're going to go drop off Nanny Aroha's bus screening test. Have you done yours? No, this Nana is too young. Not anymore, Nana. The age has just come down. That's you and Papa too. The starting age for the National Bowel Screening Program is now 58. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit every 2 years until you turn 75. Please do it for us. It will come in the mail. O Meka Cars, lua selau Capitis Drive I Manukau, po le telefoni o iwa lua fitu lima walu tasi lua. Susu mai Manukau ne, o Meka Cars, umalole keisi le o Meka Cars. Le Shine Dental. Whaapafunga mai I whaapitoa o le nei vai tau. E whaia fuole si aki o loa I le Shine Dental. E lima se lau iwa iwa le tau o le nifo whaapipi e tasi. One tooth acrylic denture. I le Shine Dental. Susu mai il tātou whale fau. E au tafa lava o le whale tuai. Lima fitu wha Great South Road Manukau. Telefoni lua fitu ono ono wha. Lua fitu ono ono wha. Radio Samoa Tasi mai batolu Amo Radio Samoa Tasilima i tu O lewa tue luse fuluma le tonu minute wana tane o le tula e tonu e tafo le tonu o wida tule o swa pupunga o tatou tala I vai whadua I le vaenga o le Aoauli. O e maratua I ale alo fo I lele o le tunu o tonga le santa alo malo si mai. I le ta'alonga o le lakapi liki muli ane o na ta'alonga yeilea I le ta'alonga o le lakapi yu. Ea ona yeilea o ana saunoanga safa pele o na tuwane I lunga o le afo I social media. Lea safa pele o na toa tele ai I la tau na whaiti o ina. Ia le tonunga whaakerisiano o le fo I alo le tunu o tonga ma Australia. Ea peitai la o le reiva yaso le wangi ngai lunga o pea umangalunga lo le ea. O le a toi fo I mai. Ia pe o le watoi fia fo I mai le nei alo tonga. I le ta'alonga o le lakapiliki le mai ai le o le sefulu ma le ono tausanga. E oe, sefulu ma le ono tausanga I le o toi ta'alo le tangata le suafa ia Israel fola. I le ta'alonga le o le lakapiliki. Ea pita iane la o le te whaitau atu ia I le nei vaenga o le au, le o lau whaapea mai le tala. E le kalapulakapiliki e tasi lewa te ena le toi fia fo I anto le nei fo I ano le Pasifika. Ia antonu lava o ni manatu e pe o na whaali ai nā tausanga I tele o tuana I atu. Ia, amaratua o le sunga ia Israel fo lau o lea e la te mafuta. Ia, ma le alo Samoa le tamaita ia Maria tuta ia le santa alo fo I le awa le Black Ferns. Ia po a le Silver Ferns, ia le ti polo lea ni sila. I tausanga ua tuana I atu o mai le so. Ia mai o te whaia tu e le stama I tale ni le tale ni a lea no le Pasifika. E le ngata I le malosi o lana taalo.
a o le tele foi o meto tia ma fai ona fa ngai nei le reali i le na foi vai tau a o malo si mai ela na ta e le ta longo le la kapili ki fa pe foi le la kapiu e a se ka ko fa karikali la po le ale tala o le a o tui pe tanto te toi va i le li o Israel fola i se taimi la tabai i lunga o se malai la kapili ki ia po o ai foi le kalapu le o le ala tu talia ia le toi fie foi anto le nei ali tonga ele ta longa ole la kapiliki a ka usfun mare ngo ka usanga so le o ka olai ia ka kele mai lo i pola le tulang lo ia Israel ele nei vai tak ia fa jana van to le vanga le ma futo mo ele nei vanga le ultima ia sinda leo la ganzo i leo fa wina tan ye lu mala inga le ma futo dai o tara Elizabeth ifi le ma futo mai le pitano o mangele uputua tes jangan lupa tas mai dah Brisbane di Australia la mual au ya ale Maroons le usau ni antu ile vai so fo ele ta longa lua le o le fo jam sanga o le state of Oregon e be on the talimalo ile ai me pone Australia Anita Dressman malo le so fo alo want to why uputua tesi ia malo fa tele ma to mai Rachel Sifa vi mora augusto mala inga na sim ia va tele ma to mai ole to fai te vanga flipo stars ia malo ali fai falva io me voi o isike ia e kawa kwan fa la voi lele e kawa fa pas ia aloko elela fai ku il falva I'm sorry I'm falva too e va penga le o langar we va longo kwa ka ule mfinga manga verkele o fal brave ave so wa so mai ave so wa so livi ave so wa so malolo ya mai me na waso o aka ko fal brave o you fool myself we are Salo hai osio ulocha se me afarina ja ore ni mala na ole ngata e fasia ai pupula na iona ma sei va beta umaya se ifue oe se la palabra e oni se uo ae fa mauni ne I ave ciao se uo ai fa maoni ne I ave ciao le occhi ta la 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 ta la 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 ta la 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 ta te musu se uo ai fa te musu I se uo ai fa ne I ave fa se le mutu
toi fafo Watauma salo salo hai Osio uloto Inseme a fainata Uleni mala Na ole ngata e fasia Ai pupula na iona mata Afaira mauaiai Seta ngata Sei vaveta umaya se ifue oe se la palapa Super Mario Moto Tassi as wow e pe ona e fa fonga le divine la Aoauli e ma le pesena fin mai oi fu nai sa wi ta malolo ia o fa isi le va le po o le singa me ngalo ya tatu o fa yo le malolo a mi sia tanto wi te le me le PCI e le taia o udi a fia fi ma le po fo ia ai o de ngalo ya tu e te tango fa ma fa isi na malolo ia wai si vanga da o e te la foi le ma le ma le fanga voi le pe le table le tisi ia nga e alu le mano lo ia le fa pena ia tailo ia te polan te mulina e ala ile lus fu mal fa tula o te fa ia tula tala e ke mio kala iki e mfaianga ka popula lufu fa kula fa solo ko ia fa fu mal va o ke mira ngi a ko fa mai popula lus fu mal fa tula ele ai wa pula foi lungo de sei ngir me ka ko ele ko e popula fua ka ko le vai ke mingi wa popula lungo de sei ni tanto ya ona wa se foi ya le balo sur le ti pe ele ki pe foi le ve o mo tanga tu e wi e po le taimi mo miel tanga tu ele ave ai o ia mo tanga tu ya le temi foi le mo mi lo ntino mano lo le ma wale ngoi kula ke moye wala va makokoi fa pe o stamiti la no I for sul mal vanu ka usanga le makua ele ira o kamanga evalua le sfuru I kula e moye ole menga e moye umi na ye tatu wala mafana ya le nga foi o lai ya lui le aso a ko ele ngata le pisio le ba fa wi me onga ia o le alu o le malo si o le kingo I ka longa o lo a wei tia ia o le bea lale nga sa ua fola le api ai moe lo ilu e le nganta lai le da e makua ai ke kele a mengi o kama kisole ia a e ngofo ngima e ba ai foile le ia mai kau le alu I kua le umukuka su e fa fia se furu le pusa aisa e fa longa ko le ka poki nga ka kala ka pungi ia o le bena e mo e tanto fana ia pe fa pe ola a wai tu le afo e a wai tu le meni o ta longa ia o vuilangi o ka ko fakia o boni o tanto fi wai e le se matua ele na ina ia I o malmaru ia tang finga alona tali polo na fin ia fi vuilanga ko ku le ko me ki meni o ta longa fa mai ko anga e alu e ka ele foi se le mika pe shine mai lona tali polo na fine me na talo ai o mai lona kausinga oi ia fa mai kau ku me ngal ai kit se we ko markaranga fa mai ora ai o eri ora ai ka kari e lu furu fa ku la ri ai ia un ngalo ya tanto ia o lo mo mi na ya tanto wala mo fanda ia le mea ai I taimi uma ona olai e foi e alulo la ko malos ia mai mo mianga fanga ku ke le kan ia fa malo antu ya arona sila ia malana to finga luenga I dai o tara Michael le tu lunga e hoi e ye mar meanga ka o le malolo ai masi leskan ia e pe no fayetu organga ka ko fa mai o lu furfai kula ka ke pula ia e popula ka ko I lungo se e le o ko e popula fu vo se si ngi vai ka le uso yan ki tio na tele va antu pe swafa
wasa ungi mai li ko awari le vai sofo ole awani usawa le selo te vai tuai on paper mole vai so asa eles kama awale awle filfilia le lik fa ya nga ya la daily ya malana pulenga ye masuinga ye we o lo o fa manualia ye le lo tatu tunu le lik captain foi le awale Bulldogs le sunga ya Stephen Crichton sa no le lik fa ya nga ya la daily le tai ona lila o se maduanga o le tau awole li Stephen o leva na afiai ya pitaila na toi manu ai o ia i le talunga lea le Bulldogs na whai e le whai ngole vason team vātuni. E ona mafua ngala na wa le mawhai ai o na filifilia e le li Stephen Crichton i lana talunga le sauni e tui e le vaya so a sau. E mai o le fua toi piki mai le si toi ulu tai o le talunga le laka piliki le ute vava ai e tuai o le li i o aifo api kori sau. Le afa lea po le min le huka lea a le West Tigers olo iai i le teipi nei e lunga la le pepa leo ke vai a kuai e le toa lima lea e mua mai lunga i noa o lo mua mai e le li o James Tedesco la e la vea ia e la vea ia nisi o fulpek ona so mai leo lea lo tatu tru o Brian To o nga whaasono tu lo lea i le tasine i sui o le Panthers sole e sele ta alo le tangata lea i le ta amusanga o le NRL e ese fo i lana ta alo malos i le taimile na mawaiana minu te le ta alo mo le State of Origin neli o Casey McLean lea i center numero 5 i le aulea a le Panthers o lea la ta alo i le numero top ai numero 5 lo iai le tasi leo poutu a le Broncos le li o Cotoni Stags o longa wingala o le makua whainga kāla o kōlanga ielua. Pe a fuaji e le teimi whai e talonga. Ona, e whai si malo lo siu. E le ngata i le pui, ia e wha pefo i leo sofai. Ia le leina le tua a o tau lea niu sawe lese. Ia o le wha popo tu lo le iai malesi wingi sawa le a iPhone. A le Sea Eagles, le ni o tolu a koula. Ia ua kiri ai. O le teimi le o le whai longa fesili lava. Pe anto tole malusi o le li o Moses, le li o Mitchell Moses, mai le kalapu o le Eels. O na o le ana whamlu o le eo ia o tapiratu le talonga mōmua. Ia o le fuko i saule ngō le numero 1. Ai whai akura o kala. Ava a pia i talo Moses, i le vai aso le aso so o ma le li o Cleary. O le makua whai ngā ka ngā breakdown. Ia o leo sofa ia mi sele pui mai ale awa o tau lea New South Wales se wai o lo wakala ngoa foi lele ia ki au kou i lunga le pepa o le makua ma ngai o kou au wha au popo tuai ia ma le si puru makau lea ale Broncos le li o Payne Haas ina ua toi malusi mai o ia i se maruanga sa wha pele o na umi e se taimi o malo lo ia wha solon tula ia le ia Reese Robson Mitch Barnett Hudson Young Dylan Lucas, e maleli kapteni ya Isaiah Yo. Ona tantuanga e tuile lunga no fola fa leo. Leli o Cameron Murray o Victor Ratley. Kakale swafa ya Victor Ratley le ta alumai o ile aulea le afo ale Rooster sole. E sele ku inga kanga kasol. E fai o le malos o lana pui. Ai o foila inga mokurka kamar polo. E le nga kai le malos o lana. Ai o le sao orga kaso. Yo, kankale swa fa ya Victor Ratley. O lo tu mo pia ia le li o Aden Funua Blake ile au. Ya le wolfie tu tonu le li o api ya Cordon South. Ethan Strange ya mala kamale o maka nawa kanita waze. Yo. O le o lo wa fa pa ua kui kualong kulanga. Ya o le li ile o mole o lo kauta. Le talo ile aulea le si Eagles. O le tangata lea o la katau. E se le malo si o lana taalo. Pe a taalo ni lana kalapu lea o le Manly Eagles. Pe taian. O kui lunga le ka lunga leo le State of Origin. No mai tauina le tausanga te deima le tausanga fuleri. Soli. E kele ngā mbakua i pa upolo. Ai mai se a taimi ta ua o le talonga. O le kaimia ngai pa ua le polo le kakalea. Ai o mai lang kalapu. Soli. E se a unga whir kaka se mesi. Ia, tailo ye,
ai ona ile I anto tole nei ia lana tape nanga po langa focus foi lele e faisi mo lunga anto the state of origin nei lo na tape sanga le na le fanga so ia ai o te fai atu masano o leisi tau sanga le la sa ia ole aka ko va ia lor kamalo olo ko atu ia ole ale ko pa o se polo pe fayangi ni me se lunga le malai ia tanto se e kula ia le ile awa kele mangwa ia nga shopping kele ko sang ona ile ole le level ta no le o Reese Walsh ala mafu angana le la vai tulanga mo muai ia le filifilia ole le o Kalen Ponga mai le au le ale afo Newcastle Knights elanga tsilea ia ole fo ila vai tulu to le o Selwyn Cobble ile team nei ile tulanga le wingi Robert Toya ia Tasileo Center Malosia au le Rooster Samiso Taboi Fido le fo te fili mai Jojo Fifita ile wingi numero 5 le captain Cameron Munster numero 1 Sam Walker fa solo tuai Thomas Flegler Lenny Harry Grant, Tino Fasuam Laui, Lenny Brittany Cora, Kurt Capel. Kasi leo kanga kau ke ka ua o le toi ina o le talonga le timilere. Leanga ua whaisi lewa o taano le talonga le lakapiliki le li o Kurt Capel. Le fwoi taano i le au o le Warriors i le timidei. Le li o Ruben Cotter, o Max Blath, Lindsay Collins, o le si fwoi lea wha toi ina o le au o le fwoi Maroons. Kui le kefu fine fuyaki o leli o Trent Loiero ma leli o Reese Walsh lewa yaini tonu o le squad ia ai fa leo tuai ia la wali o Murray Taulangi ia ma leli o Helium Lucky o Murray ma leli o Helium o ila uye ta alo umai le aulea ale cowboy ia o le fa tulanga la now down to up e le ta longa leo le asau ye che le vai aso asau io fa talo fa twai le fionga le tonto ali ya Tofilau Jeffrey Tofilau ai fa le ko wa e se ale banga yo ngoi lungo fa spepa e se le ko ko le malai ai malo le maroon Tali la ono for my fatali male on the side ile fia ma o sei una tamusu e se ne fai uputa uai ubale chalu ai lo fa ma onunga awe ta fa Afi A opo atanga te whai mai o tamai tai Whai ea ona ole ale ai Se mea se I tau wha pupu ai O aso wa pupu a ua tele le fia tau ma whai Tau I manula telu nei upu Na ole tami ma faa Te patasi mai a oe Lo uau Le tau I vinga ma le tuli O manatu lava le pitau I Ole ia oe lo uau Ma le lalo Tanga te whai mai o tamai tai Hai ea ona ole ale ai Se mea se I tau wha pupu ai O aso wa pupu a ua tele le fia tau ma whai
te whai mai o ta mai tai Vai ea ona ole ale ai Se mea se I tau whaapu ai O aso a pupu a ua tele Le fia tau mawhai Haue ta whaongai Ole a fiafi A opu a tangata whai mai o ta mai tai Vai ea ona ole ale ai Se mea se I tau whaapu ai O aso a pupu a ua tele Le fia tau mawhai Fatalo fatu lau whaafunganga le nei tū la le aso alamaya o tātou telefone whaina tū wha te Sela Radio Samoa mo lau whaafunganga. Walua nei tau sanga talo na maliu le sa avea masui whai pule o le vaenga whaupwhai o le Green Party le lii o whanana e Feso Collins a leo o whaato atu mai tua le taunu unga o sa ililinga a pule o le maliu po le coroner I le mafua anga tonu le maliu whafua se iai o lea tamalii. I sa ililinga le pule maliu o lea na whaamaonia mai ai na maliu whafua se I whaanana o no o se mai e le iloa pe na silafia o mawai lea tamalii. Ma o se mai lo na fatu le vaenga o ta o le undetected heart disease. E peo na tūlai mai ai le whaalavilavi le tai au le tāsio whaatasinga sa awai atu wai whaanana e Feso Collins I tu tono au kilani nei. Mo le sila fio le tai au la so los futasio Februari lua o lua wha sa awai atu wai whaanana e se whaatasinga e sa ili tupe ai mo se tāsio fofuanga tāua. Na tūlai mai ai lo le whaale tonu ina wapa u whaanana matapongia. O le maliu wai o lea tamali I a whaanana e Feso Collins, na maliu lava o noa a whianga ilo na fatu, e le o iaini māsal salonga I le maliu o sia tamali I. Whaalia le onga o a whianga le fatu o whaanana ino o whaatino su enga whaapitoa. Tā ua le pule o le maliu wai o whaanana o no o se whaamai e loa po o whaingoina I lanto o le silent heart disease. Whamoina fo e se tāsio fo mai whaapitoa I lato sa ililinga, o le alo le malosi ma le vai telo le tino leana pe na alia e mai ai se vaenga na mafua o na o soi le fatu. Ai mai se o lea sa whaatino ni tamo enga I lea tai au. Sa tamo whai malosi I lato na lata ane I le li e whaatino vaenga uma e la vea I o ia peitai. E le imanu I o lato tau mawhainga. Ai le tu ina mai o nei whaamaunga o le uwha ilo ai fo I le fia tele o le whale tua o whanana e Feso Collins ya Vasa Collins. I le tu ina mai ai o le report e le pule o maliu, e au normal whai ai o se sa ili linga whaalawa I tele po le vaenga o ta o le public inquest. Ai meise o le sa ili ai o tūlanga uma, o mea na tūla e mai I le taimi na tupu ai le whaalawe. Ai whapea fo I tūlanga o le iai o whautuanga I tono le reporti, I le tatau ai o nei loama manino le lei sui o fesoswani mua, o lo ngā lulue I taimi o whaatasinga te tele, I tu uma o lo iai mea whainga luenga e peo le defibrillator e wha ngā I taimi o ni whaalawilawe whafua sei. Na whautua ina foi I le reporti, le tangai I le whaatino ai o I loilonga mase pepa tali fesili, e sa ili ai pe tala whengai le awai o tangata I whaatasinga e tu sai mo lantou soifua maloloina. Whaopopo le whaletua I avasa e tā ua minu te uma o so se whaalawilawe, ma o lona whanaunauta inga, ia lava tā pena masauni tangata uma I le teime tūla I mai ai se whaalawilawe, ma o lona nganga ina ia awane I ai se ainga ea awhia mai I le lumanai. Iniso tala u whamonia nei mo lianga le soritu la fono le li o taua nuu Nick Buckledge I le whamsinonga e au noa ma se whasalanga. Whamawina e lua mo lianga o amionga le pulea tu sai o vaenga o le tino malio se tangata oti, po le whamaoni fo I le whaatino ai o au nanga I le wa aia le o tino maali liu. Na whailo e le whamsinonga o le tasio mta upuna mawai le lei o le te wina ma le whaatinonga o vaenga o le pusa maliu. O se tasio tama o se matai, e peo na whamatala e lata lava le iwa afe le tupe, na tatongi le ainga le au nanga o le whale maliwa le alii.
Whamawina na alia e maile mata upu ina wa fiel whanua tanu I Waikumete. I ti munga mamafa malolonga. Lena mawai loa tūlanga wha le tonu na wha tino ai e tawa no umalana au aunanga o le tino maliwo sia tama. Ta ua le wha masino na whea ngai mal mata upu ya Nicola Mathers. O le wha maoni lea li ilana au aunanga. Ma wo ia le vama tūlanga le talitonu ino le wha tinonga o le ngaluenga. Ile ainga ma o lea na wha tonu ina ai o ia le wha masinonga. E na te tongina atu le lima afe. Ona o le awhaina o whaalongona o le ainga po le vaenga o taua o le emotional harm. O le nemata upuna whaalia na awhia I se tasi o ngaluenga tele le au nanga o leo leo na whaasolo anga I le tautua le nei o whale maliu I New Zealand nei. Lea na awhia I tawa nuu whapea fo ilona tua whiwhine I awhia o na Buckledge na awhia I le tūla fono. Ono ngai o inga tau whaavalea na matua I awhia ai nisio ainga o motu sia mafutanga maulanta tangata. Na whaatino e lea mawhine ngā yoinga o le tāpina ina o vaenga umo le ta oto ai o le tino, whapea pusa maliu. O le tasi o mata upuna whamawina e whaalua le lei taimi, na le lei ai le whaatinonga o vaenga umo le ta oto ai o le tino maliu o se tasi o tina I le whale maliu, na ngalue ai Fiona. Ma o se vaenga na o lātou whaailoa, o ni ngā yoinga e lātou te le whaamanga loina. Mai tala mulmuli o se tala fia. O le amana I ai o se tasi o sui tuai o le leiti o whaasala lau a le Radio Samoa. Le tina ia eti fuimono McCarthy. E peo na ia maua ina ai se whailonga tawa loa. Mai le tufanga whailonga. O ta ua o le New Zealand Radio Awards lua o luono. I le vaenga o ta ua le tautuai au onanga whaasala lau po le Services to Broadcasting Award. Wa amana ia ai lana tautuai le tele o tausanga. O le tina ia eti o lo whaatino ina le pōkalame o whaingo ina le toe tepa I le ainga. Wa silia ma le tolu se furu tau sanga o ia ngalue e ala le langlang sue le au nanga whaasala lau. E wheso soni lea I le whaolaula ina o le ngana Samoa. O le whaatu mawina o le anganga whaakerisiano ma le anganu. Ai meise o mata upu tau le soifua malolo ina le lei. Ma e mamoli atuai le whaamaloa le Radio Samoa ma ana paanga uma le tina ia eti fuimaono McCarthy I lefo I matati a maoae. E pati pati ai lana tautua maata vela I tangata lau tele mo le tele o tausanga. O nisi nao tātou reporti o mwhaina tō whaata sielo Radio Samoa mo le nei tū lau le aso whaafetai whaafomai tō whaasoi fua. Na we joy fa funga I tātou tala I vei whanua o le rei Aoauli e piona funga tātou matapreinda e le whionga ia le unua I li ai shahu tulawaenga o telefou o la Radio Samoa. Aloha fitu malafa miru tau te ili tulai tonu I au ki lanipo New Zealand fitu malafa miru tau te ili whai Samoa ia I lantoa lo mafuta mai e lunga o la tātou ala leo la tasi o no tesi malatasi Famoi Samoa. Pa talavantu yalam fa nau lewa tu wa onga o le reia tonu tonu au kilani ma lo ali to mai tile fa ma lo sia mai la onga le reia so sa e onga e po le dafu sa e mo le leia le ngias. Le lei fa ma le fu spa tonu le ta vale o al fa ye fu le skam giki mar ku por pisa. Ya le leia le venga le tanto talo le tau mo le so to ai ma le po ana rimbo au kilani ma Samoa. O la sofa mai langi le leile tau, pita I tau whātau tau I a savili, e angi mai leili tui saute I si sifo, e whio lolo le malosi o le angi mai teimi o le Aoauli. O le mawhanwhana mo le neia so lua I se fulu ma le fitu tikeri, pita I o le a whaate ia tātou, I le manuru lea o le a sau le po ana neifa mai o le manuru mo au kilani, e le kera se piko ngā o le ono a tikeri, e a le manuru le la iei ma tātou mo le po ana ni son. Ka fiola e a dira ngā ongo. Le lei o la soan tai au la soan le lai le lus fuluiva miru te ai le fitu I le tai au. Pa mai o le alangi le lei le tau musawili mai le tu I saute. So e whaatala whaatu I lo lei lo tātou taro I Samoa ma lo ngā lua ma lo le whaio le whaiva. E tātou si o le rauma tau no wantu I ala ma whanau I ainga I le tu wai o a onga wa levan kua I le afo le tasi I Samoa la le.
O winga o le taumo o le somo Samoa o au savili o le tua o loa o lo ufitia I pia Samoa. Mai au mia au mrei timu e a fia ile anturu I nisi o taimi. Ai o le tala fia e le ai se fautuanga po se lamtainga o wha mahalo sia mo laufanu a uma o Samoa I le so. Mantua I le lei tele lea mea. Le lei, vainga mo le sofa mea mantele ina le lei winga o le tau. Se ia vanga da aina I timu pupu o le ai. O le vainga mo le aso antau mo Samoa o le a langi le lei se I vanga da ai. Ia nei timu pupu na o le ai mo lo tātu o tro. Tulanga da ai pio ni winga o le tau I le ringvainga o le Aoauli. E le hanta mo au kilani e vape foi ia Samoa. Eva mai pea I the radio kasi lima I wakolu amo. Au ngate sunga mo Ja, ua se fulu menu tau tele le tulai tonu o le talana o le tau mo tātou nei au kilani ma Samoa e peo rei whaafunga mai ia I le rivaenga o le Aoauli a whaatala whantuai ia Julian Malaeul male ainga le mahuto mai fo I le tātou polokalame e le rei a salua e o le a tātou wanga I saoloa e moli na ialo ma whanau I ainga o lo o wha muli mai vai ane o lantou fusipau wha moli tātou ave ta vale. This is 684 originated. Jason. Se fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue, se fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue, papá pasa lue, mamá pasa lue, pepe pasa lue, mami pasa lue. Fai mai e me ia ku I ai mi ngoi mai I o le se ku sole mai o le se aso le suo fai ngo siva fai asi masau ai le lilia se ele mapeva ai fai mai ele ila sale ku siva se e afu mafulu siva se ia o le fale ke kango aku I lo kango fu fai lau lue yo se lima mafola le au siu lue se e kapa aku le I ofi wale kwe mu e sale sila kalingi nga e ke nga ya e mimika polisi mafa mama fa susuru kwe fa I ila a fai wakangu kwe eli mai I runga e kwe fufulu se sai maloka mau ngei me angi wa kwe mamulu se lue fai lau lue sunga sale ma lue fai lau lue sole oile nga a se lue fai lau lue sunga sale ma lue fai lau lue sole oile nga se fai lau lue fai lau lue fai lau lue fai lau lue se fai lau lue fai lau lue fai lau lue fai lau lue papá pasa lue mamá pasa lue pepe pasa lue mami pasa lue. Baby balo lue mami ngawe au le lei te leo fui I le kalapu sunga au le te ei sawe lue mai kei woso le kamama ave le kenge skula ki se I ale lue mai le mea oka lo ulu beka wawi ngavalea chiki on the floor e a wa o le bea lango kenge mai le moku sole oka se la bea lue mai lo kingo mai lalo ya ku mai lo lima se yau kango akwe milo ma Wangau le happy lo ke fa a seki ya a fai wa opa ya I'm sorry sunga lue ma lue fai lau lue sunga sale ma lue fai lau lue sole oile nga a se lue fai lau lue sunga sale ma lue fai lau lue sole oile nga se fai lau lue fai lau lue fai lau lue fai lau lue se fai lau lue fai lau lue fai lau lue fai lau lue papá pasa lue mamá pasa lue pepe pasa lue mami pasa lue se fai lau lue fai lau lue fai lau lue fai lau lue se fai lau lue fai lau lue fai lau lue fai lau lue papá pasa lue mamá pasa lue pepe pasa lue mami pasa lue lue fai lau lue sunga sale ma lue fai lau lue sole oile nga ase lue fai lau lue sunga sale ma lue fai lau lue sole oile nga Morning, boss. Morning, boss. Morning. Morning, boss. Chief. Hey, g'day, boss. Wat vind jij zo? Morning, doctor. I'm thinking my cold this morning, eh? How's your morning? Arroz para. Hola, boss. Hello, man. How are you, Coro? Morning. Boys, make sure you're kind to each other. Enjoy your day, and if you have any problems, don't hesitate to talk to me. And no more ai kai lafo, okay? Okay? I'ma take you to the song on the tattoo Aoauli.
Talusi o le ngaluenga masesine ilove Fai male fai te ngalue male fai tau Talo na fata si mai e manuia I mea uma A fai ua mafa pasina tu mamata mata Ava ai utu posi fi e moni me o mata Awale fai mango kolo ki lalo le taimi sa o pe Ova mai lau pe ai le mali e o lo mana o Ile uso pe ane ai sana lifi Fau tua ia anko pe a fisifi Ia e lima foa I lau la nisi Ma o tu fa Samoa ale au ingilisi Let's go Tau fai famalo losi Chopili ne so Au mal fa Ai I tau Sofia Moa ile nenga luna sana viinga Haue tato Tau fai famalo losi Chopili ne so Au mal fa Ai I tau Sofia Mana wa fifia Moi Au le fusia I le maso la falo O le malo si e le ai se fai loto Famalo si tai tita le si moko Falo I le leia posa e sa uta oto Aua O tu si pasi e sa ili e launga luenga O longa lue fui ai o lo tutongi O lo sa ili e pole so o singa luenga Ele ole tu si pasi e o le tanguta whamaoni Tele to pule ni tatu spasi Tu sapenu tili ta fa palani Ata fa unani atu le tu no ti me fe au masani Te ea e tu e tangi E umane ua ye sir tu masati ni le ami E manu ye ina lo nei e to e malu ye ile langi Tato Tau fai famalo losi Topili ne so Au fa Ai I tau Sofia Moa ile nenga luna sana viinga Tato Tau fai famalo losi Topili ne so Au fa Ai I tau Sofia Mana fifia Yo, la mai ano A fai ua yo a o lo tutongi Sele ilonga lui ma le fa maoni Fa te alau tau langa Ona fai leo fuafuanga Ma mana tua Samoa I lau fa somo Se fa mamoli Fai lau singa masani ma le oli Toi titi foi mana vai So ili loli Ai se yo foi la ile a so tongi Fa atata fa uma au fa ai la mai foi sa masongi Au ai te ai ina ne e se oli E se tu se apu ai fa ali mai pa umoli Mawalo la unga luenga ko anga I kakalo Loko mawalalo Au ai ke chiki ai fa alo Ko anga I fasili ma vavela uapo Au ai ke pupule fua o I se mea Au fai nga luenga lai le vale O lai loa mai o le ngai ke pase e unga E se le so enga lo pasinga O le I mawa lo pi Le fai o lau tax Ai le I mawa o pepa A e so mai e relax Waka kau o nga pase me malo I lo back Sau Back, ship Au e te tafau Vai oi I tuli le usu mai taiau Back, ship Au e te tafau Vai oi I tuli le usu mai taiau Mai akile ni eskali E kau I eskivi o I farangi Musika se kamali I le so I fefiloi Ka me ki sa si o ki lang E tatou Tau fai famalo losi Tau pili ne so Au al fa Ai I tau Sofia Moa ile nenga luna sana viinga Tau fai tatou Tau fai famalo losi Tau pili ne so Au al fa Ai I tau Sofia Mana fifia Fa aita o e seisi Ia e ono sa I teisi O alau le lo tama wala lo
malu I fale malu fafo Au whainga roenga whea lofani Mata utiele ngaka mupani E amu iele na pule sili Ele so ona whaia seisi Se amu iele na pule sili Ele teitai fika e seisi Talofa Samoa o Jerome Gray lenei pe o e ti e lau ta vale po e whaafonga mai I lo maota ia tu pele ni lo lau leitio I sfulu lima I vatolu a mo Radio Samoa numera tasi I New Zealand Punile mala uali ya imai Ua goto le fetua Walele mama Motu si alo upale Ua mota yao Tafiu e vile ya tue Ua e moe O silo uloto a popo le pei amole Mana tua mai ita La upele fa amole mole Haue, haue, au mai ai saupu Se me alelei pe fa asele mutu Tautua ia oe isi onu Lo ufia fia e petua I fea O upusata fai po o fea ua fai ai Ae popole lo uloto ne isati alo loto Ne ililo le alofa Ae fotua I se vai o ona Aue, aue, au maia ia saupu Se me alelei pe fa asele mutu Saufuna loa lofa nei mamulu Tafia tautua ia oe isi onu A ole manu lelea se ia fe mai Se I pupuni le mala uali ia I mai Ua goto le fetua Walele mama Motu si alo upale Ua mota yao
Fai mai tamai tile pai le vai ngole Aoauli do lo se fulu fa ma fa minute. O le wote ni ya le July tolu toi fa ma no ma fa talo fa tuai. E ma tua ma le fa na wa onga le da wanga yan tu foi a inga i le tua yo onga i le ya so lua ma lo tamai ti. O mai o tonga mai la onga i le ya so. Na yin so me onga na di wana nei tanga avele fale a onga po le fa ya onga. O le nā wa e tango wha ngalo il whale. A whaifu wa e mai o le alo ngā sengasi. O e whiwa o e fulu. O ti ngalo ulu, ti ngalo manawa. Ia pe ua ti ngā fui o mantai lau telefoni. E halele i oi, se a wike wha penga, wha malosi. A wa o ni i tāpena tuai o e mo lolu manat. Oi, a e to angalai jalu le onga mai mawala poto. Ya ona fa solo to ile iluma male a onga ia onga. Ya mawala vanole university sa so momu. Mawu se fa longa e mawai so nga luenga lele. Ya ona taulia le tautinga lo tamama lo tina e fa silsili lava oi. Ya wa mawalo tongia lo wantualo tongia lo wantuia te oi. Yo. E reise se fa ya ko ila ka de pula o ila ka ma me fa nga ye ila ka le le tamai ti fa ma wane fu spa tono tanto ta vale awanga yantu ya ngolo fa mo mai te Steve fa telephone tina e Canberra Australia le ma fu mai le vai ngola wo so le e se le ko inga ma walunga le ma ulunga ili e mo meo a uma e po ngalu fo. O mo wina i le pitola vai la lo le motu nei i mantu. Ia po o ina i le lau mua i Wellington. O lea la ua wha i loa mai ia le tulanga fo i lele o le State of Emergency. O lo whapele o na whatuma wina mo nisi o vaenga o Wellington. A misa la vai tui saute ma le tui sasai. O whapele o na whengai nisi fo i ia pitonu mani ngalu mawalulunga. Ya mai le ngatai ngal ai fa pe foi ia savili e tofa tau fa mai o isi pi tonu o antu le sa o savili ele se lau tolus fulu male fitu kilomita ile itu la sa e lua va lele nga fa pele o nga kael savili alu i au ka fari si va lele foi lele pe pasa sai le no a polisi va lele le tu ina ile mle va lele Wellington. O tamai va lele la iti fu ila yele fewa i tamai pe tonu o New Zealand. O le sila va lele nga pasa sa ila no apa ile tu tau nga vale. Ia pe wa ka wa fe fu lele lunga va o le va lele o le si vale. Ia sa va pe nga ngo pasa sa ila no piko ku. Ile malo lo si down sa vile. Ia o pe tonu ia le o fu tuina. E le li pulenu o le ai Wellington. O lo fa pele ona la matia pe i le taimine ye ngalu ia ma uma mo lu. O le la lo a fiai ia o Fido Bay o Island Bay, Houghton Bay, Moa Point, ia ma Breaker Bay. Ia le fa me fa mtlanga i tawona de nofo ini no fuanga saunga le mu. Se ia o lia le tai au o le aso lu. Lo no winga o le tai au le a tai au. O no le fa mai ama tasua le tai. Ya amantan tu le ile kwanta ile se fulu ile po ana ne ya o le mele fianga i mantan toni au kilan ile kai so le malo si lo tofa to ta o so vili le tofa to ta ni au kilan ile mela lo tupu ile la mo i Wellington ya ele o yini li potio le tulanga foi le le tafia o nisi o fainga malanga va le ile termine a faio nei te fu i te malanga ile la mo i Wellington i se temio la fie leile toi siaki ma koe siaki ma fa mautino ia pe halula fainga malanga pe le taunu ile nei fo ia solua ia oni sina vai ngolo tule mai ia ma le tanto tala muli o se tala fia le mole awalo pele ki New Zealand o lo fa pe mai ia o le antoi toli mai e se tasi nei o tō manu le aura o peleki i tausanga ua mawai o se tasi foi o tō manu le aua le Otago Highlanders. Ia, ma o se tasi foi o li i whaia o ngā longolongo a i le taimine. Ia le li o Tony Brown. O ia lea o lo o whaia o ngā langolango i le taimine i le au malosi a Afrika i saute. Ia po o le Springboks.
Ia ma o le lai whamai o le e fsoswani le au Afrika I saute I le teibidei. Ia na tāpidanga ia mo le malanga si atu. O le tātu au le peleki le whaiala na tālonga ma Afrika I saute. Ia mai ua iei le wha moe o le a wha pelea o na toi fo I mai New Zealand. Pe a mai a ia le ipo le lololangi I le tausanga fo. E lua tausanga o la wha pelea o na wha konkarate ai le sunga ia Tony Brown. Ele o le peleki New Zealand ele mai ai le o le tamsanga o le ipo langi ele talongo le lakapi ele tausanga a saule talibalo ile antuno o Australia ya o tantu talano fo ya Australia ma le ipo le langi ya o ye so fo fuanga te malanga I Australia le tausanga fo ya mu ye fo ila ko ye le o Australia le a tele ta longa manta ina ya matele au le le o le afa pele ona awe yanto ele tato tam sangana ole ipo le lolan le ole antali malo ai Australia ya ele kanto ile o lo lautongia pe o lo anga va ai fo ele tato au le manu Samoa ile fo I tam sanga pe tato o ge antu le ile tato sanga fo lua fe lus fulu malefitu le lofa ya malanga le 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 tua wa afa tonu le tu lai tonu fa wa wina tato fa fianga ile tu wa yo onga ya male Saudi tu fo yo tanto la unga ses pole se ku ko le ye fia afa yo na fa mucho en ole sonna fi ile sonna ya longo e pole o pe ma fa pe ma ai vai o le fa ma lulu o lo no winga e le banga miangi ka ko me ai nga o fo le wa va na to ya e mang ya singa supo hoile ai ka fa ki ai le malulu ai mai se o le fa me yo le malulu ka ko ngangi e o no tikeri yo ka ule ono tikeri e makwa ele fiongo fongo fo ai fa fo voile le po ana a o ai fo I ole muane ele tau mate peni pese mai fea a ia malama ole ano foi le moana ole a fai anga tau a saile tai papa ole tua masanga ole Olei alava ole ngata I fale Eta ele lava ile taifana tautai ai lava sama afe Olei alava ole ngata I fale Eta ele lava ile taifana tautai ai lava sama afe Tell
Siamani, Maperetania, Loma Esa Ilimano, Samoa Yasa Oloto, Tamasese, Uamalingi Loto, Naitina Ole Mau, Uaula Wina Ilau, Leto Loto Tetele, Ele Ayo Sefefe. Solo le pongisa, ile vao esa ili otama, e momoli, na ya lato tau mafatanga. Lo waki alangona pesio iguleo, ele pule ni palangi la Samoa, ole mau pule, ole mau la valeta ua, ole mau Samoa mo Samoa. Toe pule o eni palangi tu mape mamatala ne fa bongi sao mata seiva ai le fa colonne na lava e fai tu la fono uma mai malo au fatasi se o ai fai e papalangi e tele lava ina fetena I matatu manga masani Samoa lauanga nu o taule loa lawaki alangona pesio iuleo ele pule ni palangi la Samoa. Ole mau a pule, ole mau la maleata ua, ole mau Samoa mo Samoa. Ele mawhai e vai na tenei a le alofa. Ele mawhai, ele mawhai, ele mawhai. Sufong Mali ina Mali le dau le sunga I le whaiwhiau. E rerin whaala whitele whalefantu e nari la waki e la ngona pēr sio I uleo. Ina ua joes fulumaliwa miruta tale o le July 5 a talafantu I leo so ia pasa. E o le lawai iapo. E pisi ana ngā ruika tele lopo ala me pisi e pasa. Ta e le tola pa ia li pele wa pepoi e le talenga ia ta puso. Ia po le talenga ia palau. Le po mana banga winga o le ia wolia e le a se panga o le a. O le fa kope foi le fale Aoauli no manga fuala au le July 5 le vivini. Va vivia antu ia vansa bailante male tomatai a tomate.
e le vai taimi foi lelea o la mo meo mo pusaipo ma mea ko kingo la ainga e tau fai loa tuai sou langona i le tamaitai o sila a inga la kouia ale vai ke miringi o le ale mea wawe lau ka si o langa e papa e tau fono lo ui e afu si o fale o tau patu wale ila lo utino ile namu ayo te usulava male fia tali ilangi ayo so manuia o tale ni lava mea uma e mai le atua o tale ni lava mea uma e mai le atua te wha atu i le a onga e whai uma e tamaiti o uponga i le uli o si o upau ma o uwai e papala i le namu o alofi vai ma fia o se e vai o te lenga fatia si o ulu e momo e tutasi le moa o le whai si o le moa o le whai wale au tau mawhainga i se a o ngai a pia wai ulawa le kolisi masani le maumanga sasa le tonga whai o le sapelu lava o sia upeni masia upea tau ato le ie la sao iuta e tu si ai o le lafo le ie la sao iuta e tu si ai o le lafo tau le fetaui i le fufusi o si o uofu ae ae ai oni o se vae si o umiti a futau le ofi o sili ai ona oti si o umiti a futau le ofi o sili ai ona oti le vale lo uma fau o se panga ai o le atu vale o si o uloto o tau o so ai o le moe tolo la uma lo me aunga e su e ai se ava la uma lo me aunga e su e ai se ava Just think a minute. It could change everything. Think a minute. There are two sides to every argument, and they're usually married to each other.
But that's not just in marriage, but in all our other relationships too. Yesterday, we started discussing how to resolve our conflicts rather than dissolve our relationships. So today, we'll finish with a few more guidelines. First, honestly ask yourself, how much of the problem is my fault? Maybe I have unfair, unrealistic expectations of the other person. I expect my spouse to meet all my personal needs and my boss to meet all my professional needs. But human beings can never meet all of our needs. So if you keep expecting it, you're going to be disappointed and angry much of the time. Second, talk it out. Problems between people are not magically fixed by themselves. People must choose to forgive and fix what's wrong between them by honestly and lovingly talking things through. Here are some good rules to follow so you attack the problem and not each other. These principles can guide you to have a clear and constructive conversation to resolve your conflict. The first rule is never compare the other person to somebody else. Don't say things like, "You're just like your mother," or "Why can't you be like him?" Comments like these only hurt and anger the other person and make the conflict even worse. The second rule is never condemn the other person and lay guilt on them. These kinds of statements usually start with the word you, like, "You always do this," or "You never do that." And if the other person does open up and share his or her real feelings, don't say, "You shouldn't feel that way," or "You're just too sensitive." Instead, sincerely tell them you're sorry and that you didn't mean to hurt them and make them feel that way. The third rule is never confuse the conversation by bringing up other unrelated problems. Fight fairly and deal with one problem at a time. The fact is, we all need to learn to listen, communicate, and care enough to work at having peace in our life's relationships. What's great is it's never too late to start. So won't you ask the Prince of Peace to forgive you and get started today? It's only with Jesus' love and power in us that we can become a true peacemaker. Just think a minute. Ele mafai, ona famatala.
Anointed praise wale pese wa whangoina wa maliela o lonto i tau ngā tui le porgara mena o le think of it mo e mā o i le ringvainga o le fiafi. O le wa tui fitu minute o na tāle o le July wha o le tui mausi si wha poponga o le porgara mena wale dai le aso a tai au. E bā tātu o le rofo o le tua. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Wa tawala wan tui namala tau tomo e Samoa i le ria so lua lea so iwa o le rima sino uni lua fe lua ono a feiwa isi ngana wale tau tamali i le taha tau mafutanga e po taha tau tai i le taimi sasi lana wa ai te te tu le tuolo tau soifua ma le bātu wala i lea so fau a te au tātou tui feilo ai e lunga o pe au mangalu e o lewa tupena mai le sao le fionga iali a tau savea e ma le tātou programa sani o whaingoina o le nganga i fo pe mai a tātou tala i vai whanua ma tala i tālonga le ngana peretani o le rei fiafi o le aso lua maru talaina i le fionga i o le tutuk magana winga tau wha mai le rei vainga o le fiafi e le nganta i leonanga i antu i ainga o loo wha mri mai a vai e te tiu te le poa na nei vai e ono tiki le manulu o ka kungi au kilangi le poa na nei manu i le fiafi mana tua o whala a le penisula mai molino le tai tu pito ia pia si o utaulanga manaya e fe pula fi mai le sau o ata uma o fetu o le lani e sulungi ia umasia o masa vali le masina se Yesu solo ya Samoa no uatulu se ifai mafia kinyanga ye mama atene matama olo sisi vai mapepese matata lato tulele a omae mane ilano ole niu na o obasi a ukele nofo ifama pei Taulanga o Samoa ai mana tua pea o polu o le ingole o su o motu ele mawhai hanga o nangalo le tafe mali o mai singano o lo o nofo ai tine matama yunga lona awala lau papa le masina se Yesu solo